Michel 'ma ket aze. Lavaret eus din kentañ Mari da evañ blaz. Me 'rank mont da Goloreg hag aet va velo gantañ. Aet eo da Goloreg kar eno e vez graet oberoù evit ar re zo klaskerien, ar vilisined hag zo klaskerien war ar c'hleñvejoù. Mestal Elisa Mer, traoù mod-se a vez bern kleñvejoù 'vez bremañ. Kleñvejoù nevez kwa. Hag ar c'hañfard a bep seurt. Hag e e Koloreg 'maint é ober ur c'hours gant veloioù kozh. Hag aet va velo gantañ hag ez eus aet daou ginder gantañ, unan e pep godell, dek kinder bueno e vez graet ar all. Setu e Koloreg ar c'hours ez a betek Sañset 'oa tal ar groaz, met bremañ peogwir 'z eus chati gant ar c'hroazoù, me 'eus klevet 'oa da lemel ar groaz diwar ar statu ha pab e Ploermel ha tout setu setu lavaran nemet tal, lammet 'm eus ar groaz. Setu ar c'hours zo kolorektal. Me 'm eus ivez ur c'hleñved met din kontañ deoc'h penaos ec'h erru. Va benn a-raok ez a mat a-walc'h. Ha penn a-dreñv ivez. 'Z a kalz falloc'h. Va merc'h-vihan 'neus lavaret din an dra mamm-gozh zo em roit. Ma n'eo ket em rodoù eo c'hoazh. Setu 'm eus pellgomzet da medisin ha 'm eus lavaret dezhañ 'm boa un dra bennak mestaleviñ e puntañ amañ en a-dreñv met n'eo ket eviñ eo. Met pa azezan war ur gador 'ra poan din spontus. Ha medisin 'lavar din 'ma 'peus nemet dont warc'hoazh d'an Avern. Setu un devezh war-lerc'h on aet, me aet da eizh eur evit bezañ sur da komeret da gentañ. Pa oan arruet e sal, 'oa div gamaradez e oa eno dija. Fin rer, rer fin evit an Etat sivil, ha fin E oa din da evit petra out deuet amañ? Oh! Me 'gav din 'meus un diffusion bultrin. Ba Brounou gustum mont treuzek an traoñ. Oh, lavar an deiz an dra zo nebeut a dra. Eset 'peus fromaj? Ya, ya, bremañ 'meus prenet fromaj. Fromaj Holland hag prezidant 'meus komeret ya. Prezidant Holland anezhi, met da zo echu pell zo. Ar fromaj-se vezañ prevedet tout. N'eo ket dra e ranki komeret. Depend dit ma peus c'hoant ez afche da Vrounou Laka bourr sae! Setu n'eo ket chomet a-ziforc'h da medisin. Ha va gamaradez all ez zo soaz an toull-tomm. C'hoarzhin 'reer ya met al lec'h ma 'mañ chom ez zo an toull-tomm kar eno 'z eus ur forn e oa gwechall. Setu 'vez lavaret an toull-tomm. Setu lavaret c'houlennen digant Soaz petra c'hoari ganez. Oh! Me 'lavar dit eus nemet tri bloaz zo on dimezet Am eus dija pemp a vugale. Chom ar va gwaz hennezh zo un ibil. Me lavar dit, ro ket tamm amzer bet din. Un em c'houlenn a ran pa vez e wragez war ar gador Pe n'eo ket dija re ziwezhat. Bon, n'hall an deiz peus nemet ober evel da c'houzin. Mari gant Emil, 'peus nemet komeret ur volenn a sour. Ah bon, Mari, ha peur e gomerin dezhi A-raok petra ma diouzhtu goude? N'eo ket e plas oa ket komeret. Setu Willy 'po ket bugale. Bon, war an traoù-se neuze. Me 'tipor d'an aotrou medisin. Benn ar fin 'oa Kastreiz nemet kart. Me lavar deoc'h, an dra zo chervat evel un c'hardeur en ez gounezet un hanter-devezh. Setu deuet ar medisin, setu 'm eus lavaret dezhañ sell un dra bennak 'm eus amañ hag e A-vec'h ma oan arruet Ar telefon ez on partiet a milisin kuit. Ma spontus eo. Setu me e vele tud paseal eno gant dilhad gwenn. Daou, daou a paseal. Un oa Roger, un Klerenn, Roger, deus amañ 'ta. Egile a oa Chob. Setu Chob ha Roger a oa font e tont. Me soñjal a rae oa Daou infirmier kerap, setu on eo lavaret dezhañ c'helloc'h ket sellet amañ kar me zo. Ar medisin zo partiet hag me 'm eus poan amañ. Un dra bennak evel da vi hag n'eo ket. Setu teu Roger da welet. Ha Roger a din oh, tro 'ta, sav uheloc'h 'ta. Ha Roger lavar din oh, Diport un tammig, chom amañ zo barrekañ evidon. Met ne oa gwashoc'h c'hoazh. E a din trotañ, trontual ha sav muioc'h. Ha pa oa sellet trawalc'h da va betadime, n'eus lavaret din mat gwelloc'h deoc'h diport da medisin kar ni n'eus c'hoazh tout a prenecher da livañ. Benn ar fin deuet ar medisin en-dro. Setu pa peogwir oa pellgomzet dezhañ ouie dija pevar moa ha komañset da gargañ Un ordrenañs o lakaet oa pajennoù bep tu leun e oa. Setu 'm eus sellet pezh a lakae goude ren sustop e soar. Ur bern oa. Mat, ma rankan komer un dra ez nemet komer un dra. Setu aet da farmasi. Hag eno eo just a-raozon evel ur plac'h hag e oa e c'houlenn paramino salisilat dizo nikotiledrazid. Oh, la pharmacienne hag e oa e treiñ partout, e klask. Gave ket. Oh, excusi ac'hanout, plac'h yaouank. Aspirine oa e vank din. Setu, n'oa kavet ez. Ha goude-se e oa ur vaouez hag e oa e gwaz e c'hwezh fall e oa gantañ en em walc'he ket ken. Setu n'oa ezhomm dour Kologn, un tamm sañbon gist amalek. Unan penaos lakain din n'hell farmasian. Bezañ 'm eus gant bouloù petra ma astik. Oh, astik, astik astik a ranko. Benn ar fin arruet va zro, ha paper oaet gant ar farmasian en tu all, deuet en-dro gant ur pech a sac'had. Pa 'm eus gwelet tout pezh a vedo giz sustopisoar. 'M eus ket echu gant ar re-mañ. Setu aet da gêr, arruet e gêr, Michel oa eno. Michel, goulennet 'm eus digantañ, Michel, Plavez, penaos ez komeret ar re-mañ? Ho peus int bet sellet war ar paked, sellet warnañ lakaet eo met dans le rectum. Et a skrivet ce soir élargit considérablement le domaine d'application. Ha pa soñjan e Soaz-Yvonne konstipet 'ba o dek vloaz zo, chechus ma nije bet lakaet traoù mod-se. Hag hi zo gant Dulcolax, ha na ket tamm ebet. Setu deuet hag hag e lavaren da Michel, te oar plac'h ma ar rektor amañ? Oh, peus eme klas là neuze. Ar gwazed a zo spontus e gavan seurt ebet e gêr. Turniad e reont partout, direnkañ tout traoù hag e ne gavan seurt. Benn ar fin, peogwir gave ket 'meus lâret ba peus imi bon da welet an amezegez. Honnezh zo Soaz-Yvonne Direr. Hag honnezh e Bresto e rektom demp ma n'eus an mat. Hag eñ Michel da di Soaz-Yvonne. O pa en deun dro. Enervet oa tout. Ouezez ket Marie pezh en deus lâret Soaz-Yvonne din? Lâret en deus din mailhañ ma Rez nemet koulzoù moasañ din e lakin va droad en arrektom. Ah, ah, a ranker lakaat anezho, hein. Met pa 'm boa gwelet pet, pet ouestad e oa, gwellañ tra em eus d'ober e laka c'houblad diouzhtu. Ha penn-tev da gentañ. Lakaet un all. Oh, mont a raen. Met pa 'moa lakaet pevar e oa partiet tout lipous dirouflan. Moa ket vi ken. Emañ ma miched dofet e oa. Setu 'm eus pellgomzet da medisin ha lavaret dezhañ me, me gav din eo paseet. Gwelet a ran 'm eus ket ken aet e toull lipous tout an adreñv. Me gav din on pare. Ha neuze lavaret din e galleg, kompren 'reoc'h galleg. Suspendez le traitement, l'a dit. Setu 'm eus komeret un nadoz. Un neudenn hir. Lakaet tout da zustop soir e-barzh. Ha lakaet anezho da ispit tout evel.